Zamanında Napoleon Bonaparte Россия қоршы суғыш башлар алдынан 1812 жылда айтқан емес. Біз Россияға басабыз, лекин жеңербіз ме, жоқ мы? Шүнкі һәр бір русны қармап қарасаң, тырнап қарасаң, оннан татар келіп шыға. Шуңа күрі анда жәсур суғышшылар, савашшылар, шуңа күрі әм шыннап та Наполеон жеңілді. Айнды мен былай етірейдім. Әр ұрысыны тұрмап қарағаннан татар шыға. Татарны тұрмап қарасаң нұғай келіп шыға. Әнұғайны тұрмап қарасаң аннан түрік келіп шыға. Әтүрікні қармап қаласаң аннан Нұх пиғамбер білен Адам ғалай әссәләм келіп шыға. Яғни біздің шәжереміз Адам ғалай әссәләмге қадар барып тұташа. Шүнкі бізді бүтін Орта Азияда Қазаннан келген қардашылары бізді, о, сен Нұғайдың баласы қой, деп құшақ жайып қарша алалар. Әйінді Қазанға келген Нұғайларыны біз, о, сен татарының баласы қой, деп құшақ жайып қарша алабыз, қош келдіңіз деп айтабыз. Әй, бұ татар болса ол Нұғай, Нұғай болса татар. Демек, біз екі егіз бір қардаш халық біз, бізді айырға еш те ярамайды.